Mafua anga na o le ata le ina ia manino matau tatala matau wavala mai no whaafonga. Ile mafua anga le matau o le whiawhine. E ian le kalesia ale atua le kalesia wa aia o le kalesia na te taua veina le kumoni. Sa le tatau le iaisi suinga. E tai peno whamtaleina tana anga le history o le kalesia na po. Ua ofi mai aia o onga e leo whaamatale e leo whitalai mai aia atua. O onga whakaupau, o tū maanga na tāpua iai, tangata ia tua whakaupau. Ai whafonga leo pa Yesu se tātou mata iai le kalesia. Whetalai Yesu o te whai atu ne ia au ia te oe, o oe Peteru. O te atia e fo ina ue kalesia I runga o lene papa. O oe Peteru e le atia ia oe la ue kalesia. Ai sea, o Peteru o le tangata. Aina manao Yesu e tau ia Peteru. E le atia e le tangata la ue kalesia po oe Peteru. Ai atia e la ue kalesia I lunga o lene papa. O toi whetalai Yesu ia te ia. Ona e sila fia le Samoa. O le kalesia le ale atua le kalesia wa aia. O le kalesia o lo iai le kumoni. Matulai mai lona taimi na fina ngalo ile atua tulai mai. Ia aveina le talan nei. O le kalesia Yesu. O le kalesia, whamai Yesu e atia e ruma o le papa. Lono winga e le se kalesia se tangata ola se turou. E le se kalesia e kure ai se tangata. Ma ave iana na ia o onga mana ia manatu. Ma sui ai le mamao le kalesia. E o nufoafi sa watu tono me polisa. Sa te tauna saua nufoafi. Ai whapena le ato le kalesia sa moa. Wa mafuai ona ese kalesia. Ai tasi na tuspaia. Mai no Yesu o te atia e la e kalesia I lunga o le ne papa. O le mana oma Yesu ia I loe Peteru. O ia e le atia e ai le kalesia po le tangata. Ai atia e le kalesia Yesu I lunga ia Yesu. Whafonga lea ina wa sauni la apostolo le alu Yerusalema e ami to ino. O Efeso ina ia oa o mawhatonu atu aisea. O le whatonu lea mara oa o la apostolo Paulo to ina le kalesia. Ia leo atu le kalesia a le atua. E le whapea mai Paulo leo atu ina le kalesia aisea. O le upo Yesu. E le ati ae se kalesia ia te oe Peteru. O se tangata ona se turou. A le kalesia le atua. Whamai leo Paulo. To ina yo to leo le leile kalesia le atua. E leo se kalesia se tangata. Whameo le kalesia o whatawina e ia. Whatawina ai. E leo Paulo ao ia o Yesu o whatawina. I lona lava toto. O le mafo anga le Samoa. O le kalesia e atia ia Yesu Keristo. E le tatau ona iai o ni awa onga. E filongia ma le kumoni. Filongia ma le upo le atua. Langa ele se kalesia se tangata. Pai mai na whionga le atua, ngā luenga luskulu lua valu, a wao le kalesia le atua. Whātongu e Paulo Timoteo, mo Timoteo tolu whai presuma lima. Ia I loa aina wā meo e te tau le whale o le atua. O ai le whale o le atua. O le kalesia lea, a le atua soifua. Sa moa ele se kalesia se tangata. O le kalesia a le atua soifua. Ai ai ni mea wa filongia ai le po le atua. Na I loa le Samoa, e leo se kalesia le atua. Oidea, ma le lango o le ukumoni, o le kalesia le atua, me loa le kalesia le atua. E tu le ukumoni. E lango le ukumoni. E usitai le ukumoni, o le fionga le atua. Ai a whaia iai se kalesia Samoa. O lo e sila fia, o lo iai ni me le whai mai le fionga le atua. Le kalesia e tā ua le kalesia le atua ea e te le whaitau iai nia o onga whapaupau mo nisi mewa mo mono tutonu ma filongia ai leo le tala nei o le kalesia le atua Samoa e te silafia whafonga i etusi o Efeso e 5 no sumatolu a wao le tane no umuia o le ava pei o ke riso wa mai ato le ainga e le uru le whawhine e uru le tane le ainga e whapena le kalesia o le uruia o le kalesia. Tamatane ma. Kuona iai le vesi ma le pisa. Wa iai le, wa tonbo le au valitina i le tama.
e whapena le ato le kalesia, a le usitai le kalesia, i le me whai mai e le tane o Iesu o le tane le kalesia. A le usitai la le kalesia ia Iesu, o na ilonea, wa ese me wa anu e le kalesia, wa anu le kalesia i ano la wa onga, o me loto iai. Wa le kalesia pe o lata le tane ma le fine, e te tau no usitai pe ava le fine le tane, o le tane whai mai le awhionga le atua, e pe o ke riso foi, o le ulu ia o le kalesia. O le kalesia le atua Samoa, o lo na ulu po lo na au, o Yesu ke riso. A fome fai pe lusu mai wha. O le nei wha pe o no sitai o le kalesia ia ke riso, a pe o foi fa fine ia la. Ia taima, ia mawhai o na malama le nei ai, i le kalesia le atua, e tatau o na usitai le kalesia, a le atua ia ke riso. E pei fo o le ato tane mal fufine, e tatau i le fafine, o na usita i le tane o le uru o le aina. O le whai waufia i o le awala, whai waufia le ata wa mai le apostolo Samoa, i a tato manino ai, e le tatau i se e kalesia, o na whatau te e pe sui, le mea whai mai ai le uru o le kalesia, o Yesu Keriso i lana e kalesia. O tau tane i o tau anolo whati a o tau lawa va, o le tālo le ata le mai, le awhia, le ata lo mai a, le ata o ai e te tau, o no stai ma whea wavutai. E whape nā fwene kalesia whai mai, whape o ke riso foi, o nā alofa mai i le kalesia. E alofa le tane i lana va. E te tau foi le ava nā alofa i lana tane. E whape nā le kalesia, e a le kalesia, whapei o ke riso foi, o nā alofa mai, i le e kalesia ma fua i mai e ia ia te ia. Whawhena whaatino le alofa. Whai mai le apostolo Paulo, wa fua ina mai e ia Iesu, ia te ia e whai mona sui, whai masui o ai, whai masui o le kalesia, le e le whai mai wa whatau wina mona, i lona lava toto, Samoa, o le kalesia Iesu, o le kalesia na maliu a Iesu, ma whaane atua i le rofa Iesu, e ka taula i le kalesia, o na alofa mausitai, ma awa ia Iesu, o Iesu o le ao le kalesia. E me fai pe losu mal fitu, losu mal ono, mai ina ia whapa ia ina ai, tāua ia. Ofo mai nei le alofa o ke riso e nana e kalesia, fa mai le ina ia whapa ia ina ai, ina ia whamama ina i le whata e le ina. Whata e le ina ia, i le vai a toa ma le upu, o la le wina o le mea whai koe, o le vai ma le upu o le ata, o le angama pa ia, ma le upu, o le awhionga pa ia le atua, le te whaafonga isa mo whai mai e whapa ia ina ai, whamama ina ai, ma whata ele ina ai, mana wina whata ele, a whai o iaina a o ma whapau pau, i le kalesia o lo e rotu ai, wata tau nei, o na whata ele ina, ina ia whamama ina, wa ia whapa ia ina, whapa ia ina ia, whai mai e whapa ia ina i le vai ma le upu, i le angara pa ia o le atua, lai musu i lo fina ngalo mo tātou loto, a o e whafofonga o la unga ina, o le awhionga pa ia le atua, o na mawhai lea Samoa, o na whapa ia ina, o e whamama ina, ua whata ele ina, e ala i le awhionga le atua, ma le mana o le angara pa ia. Whai mai le whai palosu malfitu, ina ia na tuina atu o ia te ia, o le kalesia mata o fie. E manao e sue whata ele, o le fufuru e se ina, o awa owa whapapau. Ina ia vea o se kalesia mata o fie, e mai ele aiso na ina, o se manu mumi po se tasi mea whapena, a ia pa ia va ia le pona. O lalo mana o Iesu Samoa, e alena mai fe au, ilana e kalesia lea. Ia avele kalesia Iesu, o se kalesia mata mo fie, e le aiso na ina, e le aiso na manu numi, o me e ta ue, i whamtalanga le apostolo Paulo, awane i ai, awane i filongia le tala le lei, awane i filongia le upo le atua, mani a oa onga e le ufai mai e le fionga le atua, aisea, ne ia vea le kalesia wai la, ma manu numi, ia oa onga whapau pau.
alia pa ia le kalesia ale atua ia le pona o le pona o le ila o le manu sa mo lo tautala ia o oma e le fai mai le fionga le atua pe o le nei o le aso sa ma sa pati la stona ai fai tau le fionga le atua e te le maua se mau e tausi ai aso sa po le aso mo mai aso ona e lotu lea ma e vivi ai lama pona e le pa ia aisia o oma e le fai mai le fionga le atua ale kale sia le atua fai mai e suol mana oma ina ia fa pa ina fa mama ina fa ta ele ina ia veos e kale sia mata lofie o le kale sia o fa ta wina Yesu lona la toto o le kale sia na ma fo anga nasa mo e ia le kale sia wa ai ale atua e lo se kale sia fo le pule al fai fe auia ia na o mai fai ai e pule le kale sia ia la tau tali tanunga e o a feoti o si pule kakorio a feoti si o si fai pui o mama e fai mai se kale sia o ti lo pese le lagi sa mol ma fo anga na o i lava mama nubi le kale sia o le paia ona vivi na fai mai Yesu ma to fitu lo tasi lo lua ma le lua tolu fai mai to te alanga fai mai to te alanga le ie fai mai Yesu o te li lo o to ai sea langa o le kale sia le a Yesu o le kale sia matango fie e atia e ibu le fionga le tua la tatu mo ye tatu ta pune fe sisi mai o ia le va fe ngai Yesu malana e kale sia o Yesu o le ulu lea o le kale sia e le ulu se foi fi au e le ulu se tangata oma se tu lou sa moa ma lau whaafonga mai o le kale sia le ale kua le kale sia vaia e le pula e pe au ai se tangata o le au le kale sia le vaia le kale sia moni le atua le kale sia whapitoa le atua e au ai Yesu i lana e kale sia lua o Yesu e te tau no sista i ai lana e kale sia sa mua o te foi atu i atu oi e to fia le kale sia o usita i tau singa sa pati o le atua e i roa ai e ava i le atua e usita i le atua e i fia le kale sia whapena sa moa o le telo e kale sia o lo tausi le aso mo mua mai aso o le whailonga al manwhai ma fuanga na aona na i loma nino le kale sia e ao Yesu Kiriso e ta tau le kale sia na o na usita i le ao le kale sia o Yesu e lofa ina le kale sia whawhena i loa ale na ofo mai lona ora ofo mai lona soifua o ia o le tane o le whawhino le ato le kale sia e whapena le kale whapena Yesu sa moa na lofa mai na mai lona soifua e whatawina o e whatawina ina ia mawhai ona i ai te tono le kale sia lea e whaatani masau ai le aso e fio mai ai le matai ma whai loa tuai e te usita i le ao le kale sia o le kale sia Yesu e whapaiaina e whamamaina i le whata e leina i le vai ma le upu ai fai tau le skero lo ono fai maia e upo le atua ona wasolia e fai fi au o lana tu la fono o le iloa whaamsema me paia ma mea le paia fai mai walai o le fai loa e fai fi au ona ese o mea mamama mea ne anga ale kale sia le atua e lo iai na atua ma whaalongolongo le anga paia e tena mono i ona whatu a ma whai lea ona whapaia ina oe whamamaina oe ina wa e talia ina le fionga pa ia le atua i fe au whapeo na i whalongolongo i Samoa ma le musumusunga le anganga pa ia a au whaafonga a o la unga atu leo po le atua o lo ma lue le anganga pa ia o le atua i o tātou loto ina ia mawhai ona e loa le tā ua o le alofa wa mai e le atua le fe au whapitoa ina ia e toi wa ai le Samoa ma tātou malama iai e tele lotu a tasi le atua e tasi tuspaia o se mea sa le te tauna tupu a lewa e maua lewa noa e te toi sa ili ai ma tātou loa mafuanga ua mafu ai le mea o le kale sia Yesu e matongo fie le aiso na ila o se manunumi e pa ia ma le pona o le winga o le nā mea Samoa e le filonia le tala le lei
e le filongia le ukumoni le atua mani manatu mani o tātou langona e apa whapea melea e apa whai melea e apa ta isuan ale i tu tono e whaisa e apa tātou o whaisa tātou nunga a oti ma whai tangata lau o ne lagi tu kese mai ai sa moe te le maua tuspa ia a whanau te me tala nei ei hosa mo le kalesia o le ato sofa nua sina e pa mātala nei au mafua no whapea nei ona wa ofi mai o onga wha pau ma le anga i le kalesia o le kalesia mata ngō fia Iesu o le wafia ngai lau Iesu ia malana e kalesia o Iesu e lofo i lana e kalesia o Iesu le au e te tauna ustai e lofo Iesu lana e kalesia o le kalesia fo e tauna whaata ele ina whawhia e ala i le tadia o le afionga le atua ma le nganga ia o loo musu atu i lo fina ngalo mo tātou loto tātou mai le tusu whaalinga suma le vana whai pe lua e o whawhai mai o matua alawa whai o ia ma le neo tele la tātou mata ne le mea la tupu le kalesia o sina sfia mai le atua le mea wa tupu le kalesia o lo mau le tusu whaalinga suma le vana mea o matua alawa whai o ia ma le neo tele le angeni o whape atu o pa papolonia le aitele le papolonia le sa famtalaina i telo po o le ato le kalesia kerisiano a o pa mo lalo e ma fu le pa mo lalo o ma ia o ma fa pa a fonga le famtala le fiona le tua o avea foi o ia ma mea o ia nea papolonia o le ato le kalesia kerisiano a sisina le utopu o pa o avea foi o ia ma mea e no lofo ante moni a fonga sa mo dato le kalesia kerisiana ua pa u avea foi o ia ma mea e no nofo ai te moni ma me pui ai nganga leanga uma o la le wingo te moni ma nganga leanga o onga fa pau o onga ele foi mai tus paia ele tusa ma fina ngalo le tua ai foi mai le kalesia o no nofo ai te moni a lofa le kalesia kerisiano Samoa o le mele o le tupu ele o mamalama to tere wa vele kalesia kerisiano ma mea o lo wano nofo a te moni o lo lato pui a nganga leanga o a nganga leanga o tali to nunga wha pau o le mea foi e pui ai manu whenele uma e leanga mane inusia fai mai o manu whenele uma e leanga mane inusia e leo tau tala ni manu nene Alo tau tala nei le meua tupu le kalesia. Ua matua manumi wa ila ina le kalesia. Ona o onga. Wha pau wha seina whemai o manu whenelei. Mane inusia. Whai pretolo wawa wheinu. Waina wheinu umai le waina to sai lana whaita anga. Whafonga. Whai mairi whamtalanga le whionga le tutu se wharinga. O le kalesia e le tasi lana tane na o Yesu. Awa mafuona ia nei mele anga ma me inusia pui ai anga leanga ona walu le kalesia walu faita anga le ia wa onga fa pau ma lau mali ai wa lau mali mele anga o lana faita anga le ma iai ma manto tomo le kalesia fai mai le o sina mai le tu le langi ma ia sina fi ai le kalesia fai mai wa faita anga foi mai tu le langi o le faula ina o ana mea whawhiawhia. Ua tamau a ina i e wa whatau oa o i na lulangi. O le kalesia, ma ana oa onga nei whapau a ua whaima mea tamau a ina i tangata whatau oa tangata whaipisinisi o le lulangi. Tātou no le tele o tupe, o le tele o le tamau a ina e moa tangata whaipisinisi te ao nei le aso kirisimasi. Le whamatala le tuspaia. O ana o onga whapau e ai Krismasi. Aso maniu ma sauninga whapau a o aso na e whai ale promotion ale au whatau oa. Ma tene aina tamau a inga. Le whai mai aina whionga ale tua. Le whaula inga o ana mea whawhiawhia. O ana mea whawhiawhia. O ana o onga ia. Wa mai tonu le kalesia kerisiano. Whai mai no le atua wa sila mai. I le kalesia, wa pa uma walano, sa mor mafuanga na,
ele mungu ala la mai o le fa o fa le atua o le tala le leibu muri o mai Yesu e la gaina e tala ina sa moa o le talia ma le talia o lau le na fa talia a sila fia ele langi ele ai se oti mungu o mai o fa linga lo tolu fa linga e lo tolu fa mai a maua se ta so ifo le asa e inu le to sa o le atua sa moa o se atua le alofa e fai mai e inu to sa ai le lopo lan me le tupu ma fo anga na wa mai e fi au muri sa moa ina ia e sila fia o le kale sia wa mai ia o oma o le kimisimasi wa la o mai kimisimasi a mai anu mea fa fia ma pamu to tomo o le kale sia kirisiano a le aso kimisimasi sa moa o le aso le atalini o ni marota le atua le la e mafua mo ia le sante i po le aso le la o ia tatou fa sa moa e le manino ai fa ngafa pretani fa man o le sante o lo fa sa moa le aso le la o lo na atalini o ta musa e mafua mo ia aso krismasi e te le maua se krismasi tonu tuspa ia ma le kenese tau fa rina sa moa e ala le fa mai wala awa le atua fa linga suma le valu fa i prefa o fa logo foi le tasi leo mai le lani sa moa e lo se leo o se angelo e lele le tau loto ino le lani ale angelo leo fa popo mai ina wasina fia le tua e ka le sia sa mama awa tumu i mea fa pau o awa oma e le foi mai e fio ma le tua sau leo le vala au sau sa o mai le lani o le vala au mai le lani sa moa o fa logo i le leo mai le lani o fa pe mai lo unu ue I o tau ese ia te ia, ese ia te ia, ina nei tō fusia foi, o tau I o na mana, o a mana, o mana tō sao le tua aisea, langa o whaita anga le kālesia, ma o mai aia o a onga wha pau pau, wa o onga matanga, wa o onga e le tusa mai whingaro le tua, le mama whai poipo, o le are fia afe o le mama, le tau o le mama whai poipo, e mana o le tama ma le tenyo le whai poipo, ia siri atu a le mama, a o onga wha pau pau, o ta maua ina e le whatau o le lalolani, a o mea e le o whai mai e tuspa ia, ma fua ama nasa a mo le whiau, o le whiau ma le lani, longu ue, I o tō ese ia te ia, ina nei tō fusia foi o tō, I ona mana, o le mana au le nasa a koa, e lenga la au le whiau, ma wha ina, o le mana au alofa Yesu I lana e kālesia, aisea, I o ese, whai mai le mana au le tua, launu ue, I au tō o ese ia te ia, o ese mai lea, ia papalonia o le kālesia kerisiano, a ua o iai o me whapopau, a ua whaangaina le upu, whakerisiano ina. E whio e ufiufi, e whio e mai e ufiufi whamānai aia o oka. Ai avavane mai lunga, e mafua mai o mea whapopau, o mea ino iai le tua. A ua, whaita anga i le kālesia, ma whilongia i le upu le tua. A fongale e whape whela ona I loa le kālesia Yesu. Ia o mea le I loa, la tātou matamata nei mea I loa I le kālesia. Le loa le lea I le kālesia Yesu. Whape whea, la tātou amata, le mumua. E whaavae le kālesia a Yesu. Ia Yesu, mumoko ni te tōru sutasi. Awa ele mawhaia se tasi ona tu seisi whaavae ele ua uma ona tuina. O Yesu le ke riso lea. Lono wingo le kālesia Yesu Samoa e whaavae a Yesu. E le whaavae lea o oma. E le whaavae lea o whaimai whaiwhau. Whai se tātou roto. E le na o tātou ua tupu le atamai se tangata whapea. O la whai tātou roto ua lava lo I loa e whau ai ngā rema. Samoa o le whaavae o le kālesia lea whapua. E whaavae a Yesu. Whaimai la whio ngā lea tua. Awai le mawhai e se tasi. Ona toi whai se si whaavae. Oina le kālesia whātuina, ai whātui lua o ni manako tamata, ona wale fia fia I whaiwhiau, wale fia fia ona sui ai lea, whai mele whio ngā le tua I le mai, whāvai le kālesia Yesu. Si nae, I lunga o le whio ngā le tua, sa mōro e whāwhonga mai, o te leo mai ania o onga a le whaina unga, o nia o onga se lotu po se kālesia,
na o le fionga pa ia le atua aisia o le fionga le atua e ati na e ai le kalesia le atua o lo ati na e lunga o le whaavai le aupa au apostolo ato me lau perfeta o le matu manu o Yesu ke viso langa lea ai se au ta ua ina apostolo me lau perfeta au apostolo Yesu o perfeta Yesu na tofia Yesu e fua mai a Yesu i le me fai atu o Yesu ai le tu la i far perfecta ia faia le ia o oma tu la ia ele fe au faia le ia o oma ma fu ama na o le fio pa ia le tua o lo tau tale la apostolo ma la perfecta il fengi fo ma fengi tuai e atia ele kalesia ai le ia mo fe au ia faia le ia o oma faulo le ia kalesia i luma i ona manatu e ia tia ele fio pa ia le tua le kalesia fa vai le kalesia Yesu e atia e luma au apostolo ma la perfecta ale maatu manu o Yesu lea ele mafai ala se tasi ona toi suia sisi whaavai ele mafai foi ona mai sisi tusi manisi a oma e atia e ai le fionga le atua le atia e lunga le fionga le atua e o le kalesia whaptoa le atua e na te tausia poro e mai se furo le atua ali e suru sufitu o ita fota rako fufine o na watu ele o ia tau mai la tu o tōlan whanau o ai le kalesia lea o e ua tausia polo inga ale atua ia la whapitoa ale atua le kalesia wa inga e se fulu ale atua a ese kalesia le tausia polo inga se fulu a tausi le inga fa metu se Yakopo wa sala i beuma o le au ngata usinga le inga aisia langa lai solitasi langa o le kalesia o polo inga le atua e se fulu le lei se fulu atu la fono o polo ina se fulu le atua o se e kalesia la e lo tausia o le kalesia le na whapitoa le atua si sila e le perifafa peima o le kalesia le atua me lo fasa abo na te tausia le whailonga le atua whailonga le atua o le nego tuina mai peo le malolonga fasa pati mo tangata o le atua tu mai le malolonga si ole upu le malolonga sa o le upu eleni o le saptismos o le tausino o le sapati lono winga afai o le malolonga o le sapati o le lewa tuina mai o le malolonga o le sapati mo tangata o le atua pe o tuina mai pea o le tausino o le sapati o le upu le sa motsi sila mai ai mo tangata o le atua afai e telefia tausio sapati o le atua aua te pupole aisia langa mafua langa na tangata o le atua tausia sapati ai le fia tausia sapati o le atua na awale te pole ai langa na mai fa pitoa le atua mo na ona tangata ele temi la uma ina sapati manato laso o le lotu sa mo ele ai o le sapati mo tangata o le atua o le lotu o le atua o le kalesia wa ai le atua o le lato masani lea o le o i le lotu i le sapati aisea e whaataitai i le ao o le kalesia e lato te whaataitai a o oma e lato te usta ia le o oma a le ao o le kalesia o le ala o oma le ao le kalesia whamai oro aso e te ngalue hai le soto e loskolu e pe sutasi, mano sutasi oro aso e te ngalue hai ala so fitu o sapati lea ia Iova lo atua lea le whamai sapati a Iova lo atua lea la tu wina mai ai peta usinga sapati mo tangata o le atua aisea langa sapati o Iova si sila iai le ao le kalesia whafonga iai na whaitawina luka whafa i pesumaleoto i pesumaleono o foi o ia na soreta na tupu mai ai o ia o Yesu o na rufale le o ia i sunako i le aso sapati sunako le winga sunako le farsa o rufale Yesu i farsa i sapati i le aso sapati fai mai a fionga le atua o lana maasani lea o le maasani a Yesu e le nana o mai a o ia foi na wa fio mai le lalolangi nei o lana masani aisia lama le polo inga ma le tula fono le atua ono aso e manue ai ala so fitu le sapati a Iova lo atua le ngata o ia na fofoina ai na wali utino tangata le lo o Yesu Keriso ai sau Yesu whaateitai aisia lama o le tula fono le polo inga na amata mai fofoanga mafuanga nale e au fia sa moa
o anse e kalesia e usita i le ao le kalesia e tatau o na alu le ngata lotu po le whaiwhi au o i lava e tatau o na alu i le sunako i le sapati aisea ma Yesu o lau masani aisea masani e Yesu na mal polo inga mal tula fono te le loko o ita po o ata po se me se amene tau whato file mua ino te lone tewa me fai peo le pese foi a umi foi na ita ngata ia peo la ta e fa i tu lo ai tau ana fai na yesi na me se malumu foi le tau fa matango fia e fa na fula le fia fine o vai atu awa na o tato sio te le loko sio ita por sio fa fitai le atua o leo mandino le le fioma mal fitano le tua o le kale sia la le tua sabo e no se kale sia le tua se kale sia tau sia le aso mo vai aso la mo le aso mo vai aso e le osa uku o le aso ale pule o roma pope o le aso ale manu fe ai o le aso na faia le tarata ai o le sa pati o le tua le fe me le fioma le tua tu se pe fa mai o tu ina mai o le malo longa po le tausia o le sapati na tuina mai a mo tangata o le atua a ele fia tausia wa mama le atua o umana la na whailoi atu a whai o tangata o le atua e ka tau le ustai e ka tau na tadia la ma sapati mo tangata o le atua a iloa fo i Yesu le ao le kalesia whai mai o lana masani lea Melo na lima o le kalesia le atua sa mo le kalesia wa ai ai lunga whangai ele. Whai mai o le kalesia na te tausia pe tawhia le mau ya Yesu. O le mau ya Yesu, o le anganga o waruanga. Ia e ifo i le atua. Awa o le anganga o le waruanga. O le mau ya Yesu. Ia se sai. O tala ina le kalesia na te lopo le mau ya Yesu. Awa aone na te talaina le mau ya Yesu e ala le upo le valo tala mai ai le mena fai le fili le tausi le sa ai ma fuona le la waina ese kalino sa tani le fai le kalesia e ala yana o oma masuia ai sa pato le tua ma ya solo na fito le vayaso awa suia le la so mo le vayaso ai ame laina le la waina la me la waina lo le mau ya Yesu le upo le valo ama I lolo le mea moni la whamatala me le whionga le tua. Samoa, o le kalesia whapitoa le atua. Wa amai ai le whiau le nganga o waluanga. Langa le nganga o waluanga. E leo se mau se whai whiau. E leo se mau se kalesia. O le mau a Yesu Keriso. Ai le mawhaino na lau aina se whai whiau. E tau sia le aso sa. Le aso mua mua le vai aso. Langa ia la waina matatala ina e whawhiwhana ia la waina le waloanga ai le tausia mea lefa mai e waloanga ala mea o whamatala e waloanga o whamatala ni e waloanga le mea leanga sa le mea dino le tārako le na tuina atu le pule manwhi ai le pule roma kope mai a suia ai le sa patio le atua mai le aso fitu le vai aso au tausi le aso mua le vai aso ana fai la waina e lotu aso sa malato o lo tausia le aso sara so mo vai aso se manu to tele tanata wo ese mai aisia na le upo walo anga o le mau ya Yesu wa ali ai o mea lilo mea na fai tanata na suia ai fino ngalo le tua malana ukumoni belo nono o le lotu le tua po le lotu wa ai le tua na te alanga ina le whiau muni le atua le whiau angelu totonu si sile ye whiau angelu mua na ulofo le tasi angelu le ni tau loto ino le lana o ia te ia tana le leye whaawaha o lana tana le leye whaawau wholofolatu na ulangi e no nofo so se tu aina mo so se nana manu whafoa ia o whapea atu ma le leo tele ia o tau ma te tau le ele ma whailona talia ina Masua ina le mau ya Yesu le upo walo anga le wa mai ai fa wa me totonu la ka su e o pa se ola o pa se le ma ta tau tangata la le ma tau
mai mawati a te elvi inga wawo ma le tuaso na whamisinonga, ma ia o tō wifo i le na whaia, o le ifo i le na whaia, o lo tautara i le sāpati o le atua, o le sāpati o le atua, o le mae whamanatu mai ai, le fōwhāanga lea, le na whaia le langi, le na whaia le whanua, o le na whaia le sami, o le na whaia le pūna o ai. O le whiau a ngeni mua sa moa, o lo au mai ai whiau, i a toi whaia ifo i le atua, i le atua fōwhua, o i le atua fōwhua, o Iesu Keriso, e ala i tau singa o le sāpati o le atua. O le sāpati o le maa whamanatu. O le maa whamanatu, e manatua ai le fōwhuanga lea. Le fōwhuanga lea, e manatua ina o le sāpati, o le sāpati manatua o le atua fōwhua, na whaia mea umalama. Le iaso ono sāma vali me tātua ai le whiau na ngā ruenga, au leo tātua o ma le aso whetalai le atua, o le aso fitu, o le aso e malo lo ai, na whapa ia le atua, ma whamanuia le atua. Au le ane o tupu le, ua le ifo nei i le atua, au a ifo nei ia, i le pule roma kope, o le manufe ai, e ana le aso, le whailonga leo le aso sa. Ono muri atua i leo le tasi angelo whape atu, pa u papulimia le ai tele, ai se awa pa u wai papulimia le ato le kālesia keusiana. A wawai whainu nu uma i le waina, o lana whaita ana. E leo se mea le nau le sairi, o lana sairi ngai le atua, po le awhina ngalo le atua, ai whai mai le whionga le atua, o lana au, wa au taa, wa mai eia o onga mai tupu ma o onga se, ma o mai eia whio, ma mai e tono kālesia, a o le whaita anga ni mea. O le whaita anga, o a o onga wa o mai whaofi le kālesia, e ngu tusipa ia o onga, peno tōtala soa. Fonga fai peiva, ona muri atua i leo lon tō lua lon tō tonu a ngemu whape atu. Mane leo tene, sa moa, oi whafonga mai whiau le fiaf kreitas. E la unga mane leo tene. O te tari tonu, e leo mawaiso sanga le mu le lau waina le whiau. Au te lepo pole ai, aisea, ua o tau tō i le atua, o te tue la unga le me whinangalo i le atua, o te tue tā lai lona whinangalo, o te tue la unga ina le upumoni, e i tangia hai au e lo atunu, au tua atu sa moa, o lo mai ai whiau a lofa le atua, e le mawhaina te wainu tangata to sao le atua, e le mamalama tangata polana mafuanga, le na mai whiau whimele whionga le atua, ai se tasi e ifo i manwhi ai malona whatangata, whatangata o le tu whatasinga o lotu, wa au whatasi le mea whai mai manwhi ai. Matalia le whailonga i lona ma au whawhena i lona au whatasi mai mea whai mai manwhi ai. O le manwhi ai, o le pula roma kope ana whailonga le, o lana whailonga le sa, o le whailonga le atua o le sāpati o le aso lona fitu. Ai a tuanga, tēne tanata e fia au ne fia. Ia tala le atua, ia maua pelo o saia se lau eina le fionga le atua. Lama le nei mafuang sa mo, si sile lo po le atua, ele se upo se whiwhia. A iai se tase e moa i forma whiwhia. Ma talia le whailonga o le aso sa lea, whafonga le upo le atua. E inu la waia i le waina o le toa sao le atua. Toa sao ai, se toa sao se maa lo Australia, po le maa lo tena o Amerika, o lo iai mea tau e sfasa waina. Fai mai na whionga le atua, e inu lava ia i le waina o le toa sao le atua. Sa moa, o loo, maua le file mu, e mawhaina la umaina le whionga le atua, ma le whiaua lofa le atua. E iei teme le mawhaitoe la umaina, aisea, langa whasaina ne, langa o le ailoa ai maadiani ai, le mea lino al fili, le mea lino satani, le awala mai le manwhe ai, lea ua ifo umai le lalolanga. Ai a mo tanga teifua o le upo le atua e te inu le tosa whawhea e pua ngā tia fui o ia i le afi ma le te io. Mena nono o le kāle sia na te launga ina le whiau muri le atua, whiau a ngeru tōtoro. E talia e ona le whātua tua, o le kāle sia e le o ngā ruenga le mita setas, a le whātua tua whamai o le leo tau ame tunuina tātou le whātua tua. O leo tātou le leia i male atua. Ono o lo tātou ali o Iesu Keriso. O le ka le sia whapitoa le atua. E ora i le whaatua tua. Wa tali tonu i le maliu o Iesu.
le mafu ana le tu uolo na mama le lang na tadia le fa kotua e fa ola ina le mate le Roma libo mo ale perisful e perisful fai patosu ma va ai ola le ami o tonu i le fa kotua o le kale sia e ola le fa kotua e le ai le ngā luenga mafua ona wai loa wa fa ola ina oe na e fia le fai ngā luenga le lei ai le ngā luenga e fa ola ina ai ai fa fea fa ola ina e ola le ami o tonu le fa kotua e lo na vana o le kale sia e iai le fa moe i le tae au to tu o le kale sia iai no la to fa moe o mo te salu di fasu mo le ono a wai fio ifo mo le langi le lava mo le langa mo le langi usiri mo le pua le atua e mua fo yo to tu mai o e woti o ya ke riso o le fa moe lea e le fa moe mea le o langa nei pa ngā sa moa ana o se tatou pingo ko se tatou hausi le fai ko se fa fianga ele ava no se no foa e tai o pupu loto tamata i mea o le leo langa i ngata i tunga mau a o le kale sia iai o tamata o le kale sia iai lo lato wha moe i le tae ao e toe fio mai a Yesu a fonga fai pasuma fitu o na whafo se i loe ngā vai ave ina e o tātou e ora matutoe o le wha moe na ma fuanga na le fefe i la ua le fionga le tua a ia tā rai le fionga le tua wa lata le aso e fio mai a ino tātou mutai ma ta watu te mata mea e mawhai ai o na maua lo wha moe i leola e wha vau ina ua tadia Yesu ma tadia na na fionga wha pio tātou mori mawina i a fiafi te tasi o le wha moe na sisina le fitala Yesu le mea Ioane lima fai prelua vanu watu te ofo le nei mea wa mai ai o e na mi o le kale sia moe matalia le fionga le tua e iloa o ta romo le fionga le tua ma usita i le uko le tua fai mai le wa mi o le anga au e ami o le anga e tu fa sala e valu mea le whaamtalaina le afiafine o le kale sia wa aia e wha vai i a Yesu Kiristo e ngata e atia e le uko le tua e le unia o onga a se au ai ngalon tonu tausi polo ina se fuku o le tua ele tausi le iva ai tori paula na moa ele tausi ina yola ai aona tabia Yesu wa e usi e tala Yesu a fete lofa masia wa yai fa moe e na te tausia polo ina se fuku o le tua o le kale sia foi dea na te taofu i le mau ya Yesu o le mau ya Yesu o le valo ama e te whawhonga ai la waina se te tala le valo anga se whamatala e le tua o mea watu tupu i le kalesia e ngata i le whai prelima mai ngata tala ina le whiau whai e le ta o le whiau muri o toi whiau alofa o le whiau a Samoa o lea e kalesia e ola i le whaatua i a Yesu Kiristo lea e le o mea e te whaia e whaolaina ai oi a o mea na o fua e loa ai o whaolaina oi. Mea luna, mea soe luna fitu. O le kalesia i ei wha moe i toe fio mai o Yesu. Tere e kalesia wha mai a auti laua pese mai le ranga. A le ala mea Yesu e la saua vatu. O i la sau Yesu e vatu o le ana le peoti a mau le ranga. O le wha moe o le kalesia, wha moe tae au e toe fio mai a Yesu. Sa moa, o mea uma ia i loa i le kalesia, o lae usitai le upumoni a le atua, le afionga a le atua, e fia mea ta o le upumoni. Ia le sufafo i peono fai mai Yesu, o au nei le ala, ma le upumoni. Lono winga o le kalesia Yesu, le ao Yesu, e whavae ia Yesu, e tatau le kalesia na usitai a Yesu. O lae me fai mai Yesu, o le mea na tauna usitai le kalesia. E le ngata e usitai a Yesu, ai whaapa ia ina le kalesia na i le afionga pa ia a le atua. Afionga pa ia a le atua o le upumoni. Ioane sufitu. Ia e whaapa ia ina o te talo Yesu i le atua. Ia e whaapa ia ina i la atou la upumoni. A waola o fionga o le upumoni lea. O le afionga pa ia a le atua Samoa. E la unga atu. Ele o mea Yesu wa afio Yesu i le langa. Ai whai mai Yesu o le toa ngalo tino se mea. A o upu ia o te whai atua ia fionga le atua. Fai mai Yesu o le anganga ia, o le ora fo ia, sa mo le kalesia o le atua, o le kalesia wa aia Yesu,
e usitai i le afionga le atua. E le usitai le o oma sauma se pule, sauma se tase e whamalosia le pemu, ia o oma masaua aina, le aisa moa o le kalesia le atua. E usitai i le afionga pa ia le atua. Ai le ngata i lea, e iei ni mea lona tonu ta ua o le upu moni po le mea moni. I le tusi pa ia, e te maua salamu se lau suma le iwa, whai pe se lau wha suma lua, wha mea po le atua, wha mea fionga le atua. O lau ami o tonu, o le ami o tonu e wha mawaurea, o le mea moni foi, lau tu la fono, le tu la fono le ale atua Samoa, e ta ua wha mai o le mea moni foi, lau tu la fono. E tolu me ta ua lo kumoni ale atua. E tatau le kalesia walauina, le kalesia whapitoa, le kalesia moni le atua. O na talia mea i e tolu, e ta ua le tuspa ia o le mea moni, o Iesu e tau na talia e tātou uma. E te tau na whaalongo le upo Iesu la whiompa ia le atua. E tatau o na tātou tausi poloa inga se fulu a Iesu, le atua whamai Iesu a whaito te alofa mai a tau. Tausi mai i au polo inga. A polo inga. Tu la fono se fumo le atua. O le ka le sia la le atua Samoa. Le na la mai na po sa au foi atua. Ana po. Ia lea. Se yo. Na ngata tato whamatalanga ana po i. Ai na au i. Ai le whamatala i le ka le sia muli. O le ka le sia le tato ngatai. O le e ka le sia aso fitu o le toia fio mai. E te maua, lona tala ana tasi valu no lua na tu lai mai ai. O le ka le sia le sisia mai ai. O le ka le sia le sala waina. Le fe au muli le o le fe au a ngego to tonu. E aso fitu o le toia fio mai. O le fe au whai. E te whafonga mai ai o whai atu i pota e tasi. O le toia fe au a rofa, o le fe au muli le atua. O le paua le o le fe au. O le fe au a ngego to tonu. A o le au me watupu. O tu lai mai nei leisi e ka lesia. I le tasi iwa walu o. No whaiatu se o whamatala atu nei. Lera tato whamatalaina. Mea i e walu sa e whafonga iai. O mea nai tatau. O na iai e ka lesia. Sa te tau lesia. Sesi wala au muri. Sa te tau o na ngata i. Langa o fe au muri lea o fe au a ngelo to tonu. A o la tato wawa aile fiafi nei. I lona mafu anga. O la whamatala i nai. Le tasi e ka le sia le au tu ye fe au le fiafi le o le ka le sia va ai a le tua sisila ia le mea a fonga ia le sisila i vai le o mea ia i loa i le ka le sia moni le tua e fa vai a Iesu e tina e la fionga le tua ai vai me melo le tonu le e tausi polo a inga se furu a le tua e ka le sia le na ia i fe au a ngel tonu le ta o le STA po le ka le sia so fitu o le toe fio mai. O ta ua nei le sa pati o le atua, o whai moaina o le Family Day. A o le sa pati o le atua, e to tonu o tula fono e se fulu o le atua. A leo ta ua nei le sa pati, le to tonu o polo a ina se fulu o le atua. O ta ua nei ma whai moaina o le Family Day. O toi tausi polo inga. Si o te mena o ina i tātou. Vane mai vaenga i pe whaari atu vaenga i te iloa ina mafuang. Wa lai ona toi iai nesi kōr whaai. Pena toi tūrai mai nesi kāle sia muri. Si sila i vaenga lona lima. Ua tala ina le whiau whaai. O le kāle sia whaai. Una te tala ina le whiau a ngeru tō tōru. Ai mai i taimine. Wa ele te whaalongo, o laua ina le manwhi aima le nifo i titi, mai le whiawa ngeno tonu mai te tonu le kālesia, STA po le kālesia, aso fitu o le toe fio mai. Nā te atu e le paka e whaima watu e le kālesia. Tasi masina sa pati, e oa e whai e pikiniki i le paka le na lotu i le sa pati. Ai se ale mafuanga, lawa sa pati o le Family Day. Sa moa wa whamatalaina e le atua o mea i loa ai, e mafuanga walai, o na toi tūrai le ka le sia whapitoa, e ka le sia le nā, e wa ma yenfe au e lawa ina ma le fefe, a whai wa whalataina, ma whatauina le ka le sia,
aso fito le toe fio mai, o le whea muni o le atua, o le mafua ara nasi sila iai, o le atato mata le mea whamatala i Yesu le mea. Ma te umta ko suma tolu, fai ko to suma lima. Ina ia tau mua ine upo le perfecta o whapea mai, o te tau tala atu i whata oto, o te tau atu mea na lilo talu ina whawaina o le nauranga. Na si tia Yesu le whata oto ma ia whamatala ina. O le mafua ama i si tia i whata oto. Se whatangata, i le mea wa tulai mai, ma le mea wa tupu ne ama le atua. Ma kola, e la au wa ia leo tena wa uma taini. Lama wata whea le kālesia, na tu whapitoa ia i le atua. Le whe au muni, o le toi whe au alofa le atua, o le whe au e saunia ai a manga, e saunia ai tangata uma. Au le io i aso e fio ma ele tātou matai. Si tia le Yesu whata auto i enu na mafuanga. Ta uma i mea lilo, ta ina whawa ina le laurangi. A wai tusa le maa lo le langi, si sila iai, tusa le maa lo le langi ma le tasi mitai na alusu. Atu e tau tala manise, whainga ruenga i lana tō vine, ai tau yatu. O whamatala nei, tala le maa lo le langi. E la tātou malamalama i le winga le whata auto. Nā lemu toi tu lai mai, o le ka le sia mui, le la waina le toi whi awalofa, a whonga iai. Ua tau tala o ia mai whai ngā ruenga, o le aso ma le tēnā, wa watu neni mataina, ma watu ma, i me tumo i tangata mo whai atu, i tangata e o mai whai ngā ruenga le tō vini. Ai, o le aso ama le tēnā. O na whai mai lea wa watu le matai, a wina atu ai lea e ia o i lana tō vini. Au mai lo leo, wa la usu atu, au mai tangata e whawhai ngā ruenga. O le ala usu whai mai, o le tuaso fo i e tolu. Wa watu ai o ia o na ilo atu ai le e ia o isi o tutu i manai, e le aise ngā ruenga. Wa watu le tuaso fo i e tolu. O le ngata na usu, au to e watu le tuaso e tolu. E tuaso e tolu, wa wala au tangata ma mai, pa fo wai pe vinga. O to e watu ia i le tuaso e ono. O umale ala usu, sau le tolu, o sau le ono, a whai mai ma le tula iwa, o whapea fo i ona whai, whapea ona whai a, wala au e mai ngā lulue ngā wenga. Ona, whai mai non whai upe so ai, sa tauna umai le tula iwa, o umale aso, a whai mai whamtalanga i Yesu whata auto, o le tuaso fo i e se furu maritasi, wa watu ai o ia, o nai loa ai, lea e ia nisi wa tutu e le aisi ngā wenga, wa watu ne Yesu, o le a po lava le aso, watu le matai, o le a po le aso, o le a uma le aso, e to e watu al matai, e to e su e mai nisi. O le ala usu la, o le a kate mata le wati, e wha matala ai le mea. I le ala usu, le tolu, le ono, le iwa, ai whai mai le whai poe ono, o le tu la fo e se fumaritasi. Sumaritasi o le a tā suma lua e uma le taini, ai to e watu al wala au. Dato wa ai le wati whamtaleina o le mea. O le mafu amana na si tia Yesu whata auto, whai mai wala usu atu o ia, i le tae ao. Ai le nate ia, o le tae ao, o le teimi o le isara enu i whenei tuai. I le teimi o le whiopa si, sa pule ao le atua, sa whetala i sao a le atua i aru perfecta. Awa tā le tula e tolu, o na tula i mai lea, o le teimi o le whenenga fau, o le atamulo na lua, i le teimi o Yesu Keriso. O le matele na o mai i le tulae ono, o le tulae ono, na alangaina ia wile mina, le toia fio mai o Yesu. O na o le tulae iwa, o le tulae iwa le na, le na tulae mai ai le ka le sia aso fitu o le toia fio mai, ma le fe au whapito o le fe au muni. O la fe au muri, le te fa fofonga ia sa mo, sa le ta taula, ona to iai sisi wala au. Ai fai mai na whionga le akona si tia Yesu, ai fai mai o le tu la sumatasi, to e tasi le tu la, ai to e rastu le si wala au, o le mafua anga le whaalinga suma lua suma fitu, ai sea si sira, o i sa le ta taula na iai sisi ko. O le whiaua alea muri le whiaua amelu totolu, ai sila sila le mafanga si tia Yesu lesi ko o lesi wala au le ala famtala le whionga le tua whalinga suma lua whai po suma fitu ua ita fo le tā rako i whawhine tā rako sa tanu le whawhine le kālesia o nā watu ai lea o ia o ai le waluatu o le waluatu le
le tārako le ita. Wa watu polo na ita. Na ita le whawhine, a whai mai o nā watu ai leo ia, e tau le taua mai nā tau, o e watotoe o lana whanau. E ita le whawhine o le kālesia, a sau tau mai o totoe o lana whanau. Rono winga, e leo se whanau ato o le waema o le whanau. Leo tau nei ma le tārako. La mele tau nei ma le tārako. O le aveina o le whiau o lofa le atua. E ita sa tani whiau o lo e whawhonga iai. Lea le whai mai, ua ita le whawhine, le iti o ta whea whawhine. Aisea, ua i roi whawhine, a o la ua ina le whiau, na le ino ai ma ino sia i o ia. La ngai whai mai le whionga le atua, ua ita le tārako i whawhine. O nā watu lo leo tārako. E tau mai o to toe o lana whanau. Ia manino nele, e leo whanau atoa, ai o e o to toe o lana whanau. O ai ia, whawhena i loe o to toe o lana whanau. O e lua tausi poloa inga ale atua. Poloa inga se furu. Ala mena o tupu nei. O le sāpati i le kālesia a sufitu o le toe fio mai. O le family day. Ai se fulu polo inga le tua sa tau, ona tausi pa ia, tausi ia e tusa, ma le mena mai e le tua le polo inga, ia pa ia le polo inga, ia tausi maava ma mata wai, a lalme o iai, fai nei o se aso, e fia ia inga, e o ai paka e fai papakiu. Nga te atu i paka le, te fai atu ai. Tasi maasina e o ai, ka le sia e fai le pikiniti. Fai e papakiu. A le ka le sia whapitoa le atua. Na tu iai poloa inga le atua. Whai mai o le mele no ia wato toe whanau. O e tausi poloa inga le atua tu la whone se furu. E a whia i mara sa pati. E le ma whai ona whai ai se te a o onga pe sui ai mi manatu i sa pati. Ma ua ta ofi le mau ia Yesu te wiso. O le mafua anga sa mua. E ipu wa e whai upune suma fitu. E tau le ta rako ma le whawhi. Ma e wato toe whanau. A wane tau man fufi. Si sila ia fai upa suma lima. Tau fai tauina. O le mata wan, o sa tan dafe, na ino na mutu i tua o le whawhine. Ai se amena ina ia ta whea o ia i le vai. A whai atu le ka le sia, ua ta whea e whai mai, le ai o le vai ina ia ta whea e le ta whea. O a whea la ta whea, ta whea pe a whio mai Yesu. O ai le ka le sia ta whea pe a whai e ole rangi, ai le ta whea. Na maa fua na kusia ina whionga le atua sa moa. Ma nisi tono le ka le sia o te mana e tau atu ia te o te le whaleanga le ka le sia. A o te mana e tau tino le mea moni. Ua ta whea nene whawhine. Aisea, o na tawhe atu ai, whai mai o, wa watu ai le vai i le mutu. Na ilo na mutu ina i tua le whawhine. O le vai o a o onga. Sina ia o onga. Paa, e kālesia ma senta o le kālesia tele, o whai o ina ia Vaticano Adventista. Sira mai ai, o mea wa tupu te tono le kālesia, na i noe le atua, e whātauina i le kālesia, e tala le leima le moni ono le a. A o kai, sira iai. O le whaiwhi au wa watua, ua ofo atu, o le pope, paulo le ono lea, o whaiwhi au lea le kālesia. O tangata maululunga o le kālesia. Na o foi natu iai le pine lea. O le pine lea sa aboa mea losia fia. E to tono ka te singo le kālesia le whai mai ele pule. O ia na te suia le taimi ma tula fono. Le tula fono lo na wha. Ua wha pupu e le kālesia ko le pule lea. Le pule romo pope. O upu na le tusi te tonu i le pine lea na vatu e whai ma. E fai ma mea e fai loa, e le taliaina, e le kālesia so fitu o le toe fio mai. O le pope po le tamapa ia i te tonu, e taliaina o ia o le tamapa ia. Ma ratou i loa i o e sao o le tamapa ia. Si sila ia i o roo mai tu singa ia, e wha mau ni ai. O le polo inga luna wha, ua wha pupune, a o upu ana, le na tusi atu i tonu, o le pine lea na o foina iai. Ia siri singa mai ai, ka mai mea rea, te whai mai afu, te whai atua pe.
Holiness, your historic visit to St. Louis, Missouri has served as a catalyst in the creation of this program, and it transforms your presence into a lasting legacy for our region. Today, we present to you this proclamation announcing the creation of Faith Beyond Walls. Your commitment to improving interfaith relations has fostered an environment wherein the spirit of collective faith, positively action can thrive. In addition, we also present you with this banner, the emblem of Faith Beyond Walls. We hope and pray that it will inspire interfaith communities around the world to focus their efforts on improving health and the quality of life for all humanity. Again, we welcome you to our region. Na fai mai ele fio ma le tua. Tata, na watu ele ngata le vai tua le fofine. Ina ia ta fea ai fofine. Ma fo ama e sauta la ama le kalesia le fofine. O ita ia le tarako. Ele o toi tau ma le tarako le fofine. Aisea, alea. O ta lia le fofine. O le tamapa ia, o le pope o le tamapa ia. Awa o oma fa pau pau. Tangata, se tasi leo. Ya, ole mea uni le natu sisilo mai ai. Ole Director of the Public Affairs and Religious Liberty for the Worldwide Seventh-day Adventist Church. Tamata e mawalunga lona tūlanga le kālesia o le Palestina le o le United Nations. O le Palestina le o le kālesia sufitu o toi fio mai. Ma le tangata mawalunga lea sisila iai. Sa moa ele mi upu fai fua, o le fioma le tua, o le upa le tua mo fetalai, o ita le fafine, o ita tarako le fafine, a ele to e tau ma le fafine, o ai wa tau nei, o tau ma le utotoa la na whanau, aisea, e fafine e fuata fea. O ele kālesia, tātou le kālesia, tele taimete, a e tau, la ngona whawai te manatu te tawhea i, awa e sila atu nei, o ta lia le kālesia, o le tamapa ia mawhai atu, o le tamapa ia, o ta lia oe, i le tantonunga le kālesia. E ala le Samoa, au le whiawhi nei, le ala fo le kālesia, a sofito o le toe fio mai, o te le whai a fua se tala, o le upo Iesu na whetalai, o e wa totoe e whanau fufine, e tausi poloa inga le atua, ma o ta aufi le mau ia Iesu. O la me o tupu nei Samoa li na sofitu i Samoa. E leo toi tausia sa pati a sofitu. O a ta whea le fufine. A mei e tua i loa ai le kālesia le. O le kālesia tausia. E leo e se paka e whai aini. Ni ta alonga peo e whai aini aso whale aina. Afo anga nane e au fia. Afo anga na ua toi aile toi wala au muri. Sa le ta tauna toi aise wala au. O le fe au wha aiu rea. O le fe au a ngelu e tō tonu. Au a sila sila mangelangi. Ma sila fia e le atua. O wha alata e le kālesia le upumoni e le atua. O wha tawina le upumoni. Ina ua talia o onga wha pau. Na lai ona toi. Wala wina e le atua le kola e pula suma tasi. Toi titi uma le taimi. Ai toi wala wina le kālesia. O le kālesia le na Samoa. O le kālesia wa aia le atua. E le finangalo le atua e la auma le whiau. E leini se la uaina le whiau. E na iai le wala au whapitoa le atua. I lona taimi i fitau iai. I na ua ta whea le whawhine. O le aise whiau e sauni ai. A nganga o le atunu o maa nganga tangata. A le io o mai le aso e le umani taimi e fio mai Iesu. E kālesia le na Samoa. Lea le whamtaleina le apostolo. Ai o te tau tino atu le nei mea ia te oe.
o te au mai le tua matuta mai tusa ma le lotu ua tāua e latou o le lotu wa vavai whapena whatuina le kalesia lea ma le kalesia i utaia e whapena le kalesia muri muri le atua e whawhina na tu iai whiau muri muri aua vavai mai i nei le kalesia o tu lai mai ai le kalesia e tāua o le whanau o le whawhine wa soos le lalolangi wa iai independent movement wa iloa i lātou wa ta whea le whawhine ma tu lai mai ai lātou na e la waina toi whiau alofa le atua le ingoa ai le lotu a sofitu Samoa tuto tasi o le ale nā kalesia o le kalesia o wala wina i lona taimi whapitoa tu lai mai ma le fefe e wha uma le whiau na tuina e le atua le whawhine o le ato le kalesia a sofitu o le toia fio mai a sofitu te le whareanga ati a te o tō whawhoko mai dungo le ea e tau tino le mea moni e mana o le atua e whaari le mea lino la le mea lino wa ta whea whawhine o lawa whai mai no paulo ki tau tino te lotu i le lotu tā ua i la tau le lotu a vavai vavai ese mai e lotu i utaia e whapena le kalesia muri muri o le whiau na ame le kalesia le whawhine awa tu lai mai ai e o to toi o lana whanau o e kalesia o iai le mau ia Yesu Kiriso la tona me le feo ngale tua fa mai paulo te lotu i le lotu le nā le ane lotu nā o lo tari tonu mea uma lava o tu sia i le tu la fon e o e sapati tari tonu le sapati e pa ia le sapati a toa ma le au perfecta e kalesia la nasa mono fa ia tu ai ma le au fia le fiafi se io whamtalaina nei le kalesia muri muri lea lea wa iai nei le au muri lea o le kalesia o le whawhine wa ta whea sa iai le au a reno totolu a o lena u whaiatu an po o te whamtalaina nei mea i loa ai le kalesia wa ai a le atua le kalesia e tū le upumoni a le atua ma le fefe le lena i pala au Samoa whalinga sumal wal whai pe wha ua o wha longo le tasi leo ma le lani o whapea mai lonu ue i au tō ese a te ia ina le whatasia o tō i ana ana sala ina le tōfisia o tō i o na mana e mawhai e te fia mori mawina ma le wha maoni i le fio ngā le atua le le fia fio lupo Yesu e isa wā mele mo Yesu Amen i e le atua he e le whawale ina e le whiri mana o whakopau whanau a le atua sa mol mafuanga e waku e fia o le whea ue alofa i le i whamtala ina le upumoni e iai le kalesia muri muri a le atua o le kalesia o tūlai mai lona taimi na tutofi ai ma tūlai mai ai a e whamtala ina e le whata oto Yesu o le kalesia e tūlai mai i le tūlai se furuma tasi to e tasi le tūla uma le taimi o le taimi o le pāneta o le seifuanga o tātua ina ngalo le Yesu e la ua ina e lo se fe awa se lotu sama e le sa ia le se pisi misi e le lotu i le fe awa lofa le atua o e whafofonga ia i le fiafini e lo e ti ngā whafonga e ti ngā whalomo ana mori maule atua o le belo e tau whai ma ai o le tu Samoa e ti ngā ia e whafonga le fionga le atua e la vea ai le whafonga e la vea i foi whai launga ai se sau ni o tātou a inga Samoa ua leo toi ma mao le aso o le wala au le tūla e suma tasi toi tasi le tūla ua uma le taimi a le atua a ua mai ani whi au whanatinati Samoa sau ni a lo a inga sau ni o tātou a inga mo le na aso te le fio mai ai o lo tātou le tai ma whaanga o wala wina Yesu le kalesia whapitoa o no le whi au whapitoa o lona tiute ma le mea wato tofi mai ai le atua ina ia lauma ina le whiau muri ina ia lauma ina le toi whiau alofa le atua Samoa a o le i uma le taimi a le atua i lunga le lipaneta ma fuanga whiau le whiafi nei e iai le kalesia wa ai a le atua o le kalesia whapitoa e se a Samoa o iai le mea wa tupu nei o tausi e tangata le aso mua le vai aso e ta o le aso someday o le aso le la
Awa whai nei ma sa pati. Ole mafu angana sa moa. Ole fe awa le whiawhi nei e whamanatu mai a te oe. Whamanatu ia i tātou. Awa nei whaseina i tātou. Ini tali to nunga whare tangata. Ole aso toa nai. Ole aso e mana tua le aso sa pati. E le whai mai le whionga le tua i e koe whapa ina. Ke talai sa pati e te whapa ina. Ala so fitu sa pati le la Jehova loa tua. Sa moa e le aso e whamasino ina i tātou. E whamasino ina e ala le whi aua le tua. E whamasino ina pena ustai e upo le tua. E le whamasino ina po le ale ngona ulotu. A e whamasino ina oe. Pena e ustai le upo le tua. E ala nasa moa e mai e whi au. E uina ti ngalo whafonga. A o le alofa e ufi ai mana tia le whatau waa ma le vai vai. Ai whaani atu pēr ia te oe. Ina ia e sila fia sa moa. Awa nei whasa se ina i tātou. Awai e naso. Ao launga ina le whiau le tua. Ita sa tani le whiau. Ma whasa se ai lau whafonga. Whasa se ai lau whalongo. Awa nei ngano sa moa. O le afi na whaie e le atua mo sa tani ina Yesu sunu ina ai. Ai a whaie te le whalongo e upo le atua. A whaio te le talia le atua ma o me whalongo whaiau le atua. E su sunu ina le afi. Sa moa e whapena oi. Ma fu amana na ina ia e whalongo e whiau. Ina ia aua le su sunu ina oi le afi. Ma sa tani le aso. Ai tātou te saumi no tātou aina e whaatalitani le naso. Whaatali le naso tele wale mata mo fie. Ma Yesu a whai e te whia muri mai a tau. Aua te tau stai mea na e ora mai ai. Aua te stai te tangata, aua te stai me whai mai ai le lotu. Ai au stai le mea te whai atu ai a te oi. O le alanga ia, o le ola fo ia, o upo Yesu le ne whafonga i ai. Sa moa, a whai te fili, e te ustai a Yesu. Ma Yesu, aua ne te ustai, o ia i a te ia. Au lana me whai, whai ma Yesu, a ia ave lono sa tauru, ma muri mai i a te au, lono wina sa moa, e le ta tau na tātou toi whaia me o ma tā upo tamata, e le ta tau na tātou toi whaia me tātou te roto ia. E tātou whaia le me whai mai e le tua, whapena e whafafonga i le whionga le tua. Au tu Yesu le whai te toa e tui. O le atane na o le anganga o le tua o ro tui no whina ngana sa aboa o ro tua. Ao na te tala lau whafonga. E la mona i ka le whamau a raro i le.
O wala au le ngale a Yesu mo e le fiafu. O wala au na Yesu mo e. O lo fatali a te o e kura ala whiwhiringa. E te whiwhiri mo ia. E te whiwhiri e whai pia me loto ia i tangata. E ala nare ne ia fiafu. O le whi au o le whiwhiringa sa mo. Manua maua le manoa e mawhai ai. Ona e mana waina le ola. Mana waina le ea e maua le ola. Ma e maua ai le ola e te whiwhiri ai. I le manoa wa mai e Yesu mo e sa. Io e ka lofa i le alo le mua. O tau le la au whawa tanga aina i le nasa tauro. Sa mo. E le tau e a te oe. Le tau rana na whaia e le alo le tua. Mai e wala au mai ai le wala au whapitoa sa mo. O ia lava lea na tu ia i whaore sa tauro. O le pale na tāino na ao. Awa tafe mai ai le toto. Ma le tau na so ai no na i tu. La uole ne fiafu. Pangā le anofo le atua. Pangā lo tātou le ana. Ai ma eu le anofo le atua wa alofa mai ai. Ma fuanga le o toia mai ai fe au muri sa loa. O le fe au e te whiwhiri ai. E te tūmo Yesu pere ai. Ai ai lor wala au ni e fiafu. A whai e se tase whiwhiri mo Yesu. A tua e le mea lo e ai. A whai e te whiai ai me ola i whaga wau. Talia Yesu o le na liu mo mai. Talia i whakua tua i le fiafu. Se iau na maua le manoa. Ela te fobia ia Yesu. E se tase fia tu mo Yesu o te le whaia talo. Nai tua e leo la whaia tātou talo. Lo mātou ta mai o i rangi. Ma euro alofa, ma euro wāga ni nei. E le ma whāmatara tala ina e uma upo le mangana. Le maua luma siri ese ma le muti mane. O lo alofa na ma liu ai no wano i kāle wāliu. Ma e fina ngalo ai na ia tala ina le tala le nei. O le tala le nei e whai loa ai tangata lo fina ngalo. Ma whai loa ai tangata e stai na wafio. Ma moni ai le talio na wafio le na mandiu i kāre wāwio. E ala i lo mātou whālongo ma whaia o lo fina ngalo. Nalo le tamai ai lau whali mianga si mātou aturu. O sa moa i le nei a fiafi. Hamanuia i au fia o mātou tūrai whātasi. Mātou te ori ma talia le whāmoe moe. Talia o Yesu o le puna o le whāmoe moe. I le whāmoe moe le langi ma le ola i whāmawau. Whāwhitai ta mai o wāga le lei whāwhitai o alofa. I ia lama lau o fio i ala Yesu i lo suafa. Amene. Talia Yesu, mai a foi mai loa. Ai, ia le polia fiafi te tonu le nawa. A fong mai fa fa tonu fiafi ia au.